Aduh, namanya. Ning duk chot pur anta kalilo. Ning jangje ta dokok. Ilitum kaiketa chethan ke jan chinghon ning. Halabangso kemang pen ta. Non lason apor nanglero abangke nelitum abangke kudai bo abangke. Choklem vek abang, abangphu abangke. Karbi pu abangke nelitum abangke hokpon thekthelo. Alangli ke pini ke Karbi ta kali. Anchot ta kali si alangli ke monit ta kali pu abangsi nelitum abangke hokponpo. Alangli ke inut hi-i jontu pusi nelitum ke pudamji. Athema la-an inut abangpi aphan chelang chot ta kali, apran karmut an abangke inut monit a-ot adur kali. Si halabangso along non nelitum abang chuning kangtum abang lapulo. Je law and order atum sitame labangso alam abangke ardi enpon pamera. Prapjin pen lapen court along sitame pa prapjin pen halabangso akehingno amonit aphan hasti kipi ko-ansi keprapji ma halabangsi nelitum ahin pen abangke alanglitum aphan demand ponlo. Lapen non jasemet pen abangke chorolo council asor atum aphan sitame alanglitum phovek hem asor atum aphan kerap pajir ponlo. Bonsitame inut apran ke ador ave, monit apran ke ador ave, hala abangke non ilitum abang kamatha dam nangji abangke. Halabangso adim along ilitum kaiketa chethan ver, chemung ver, je adim abang development na ahin anat abangke jumpik lang, lasi halabangso along abangke prapjin pen. Langsose ilitum tovar pen danglok, kaprek kaprek, ilitum avarsai kipipon ta prangsi keme. Athema laso ajoine pensi laso aphrang sitame lason aghotona dolo. Halabangso kachinine kethek damde. Halabangso alam dokoklo, lasi laso kachini kethekji aphan abangke ilitum avarsai pi pen kachali ahin anat sitame ilitum ardi pipon nangpo. Abangsi nelitum asong ahin pen abangke apte paklang. Sir, kedamtang apor le ilitum langdam pusitame Sumela Ronghangpi alangli ta kacharli ahem mesen kave ajoine si alangli bing adim kacharli dam. Pensi lapuson alangli ta mane kajumhek pen alangli sitame thinangkoklo lapen non recently la pusitame kacharli adim kave la tovar kave la ajoine pensi lapuson apran kedam. Si bang ko-an a-Karbi arlosomar kethinang lang sir, lapuson ilitum school kemesen kelongji aphan, tovar kemesen kelongji aphan ilitum. Non het pen kalilo, nelitum kaikema tame ningje ver, lapen chesong bom, pubom. Je kacharli ahin anat ardi pipe tik tak, ilitum akhei lapen ilitum alongri ke chingthu thekthe. Amutpi alam ke lalo. Lasi ardi abangke kacharli ahin anat lapen pachingthur anat abang ardi pipon vek nangji. Lapen lason thakthak si awareness isi abangke do nangji je ilitum amonit atum tame pi apo atum sitame la Sumela Ronghangpi alam a-case related pudamlo pulote alanglitum anak helo ke bidamdedet ta chokji apotlo sitame alanglitum ta ke-un-e apot thailo. Lasi kachiningri kangtum abang lapulo, penang an ilitum dak Karbi Anglong osomar atum angtan along bang hem kedodun pen kacharli aphan halabangso akemang pensi non klemrok titi halabang abangke ington nangpo abangsi neli. Athema non pudam par alam di dak Diphu tame kacharli osomar kedolo ko rong pen kevang atum tame sonsi charlivet dovet dolo, sitame jasemet pen abangke mo pensi pulo. Ilitum kacharli ahin anat kangthurpon pen lapen avarsai kipipon halo, jasemet pet akenangsot abangsi. Sir, monit akai along ke tangka poisa pen kenam ni sir. Sitame thilo ahem sir, sapso bak rat kelongji aphan nangtum competition pada council aphan. Nelitum labangso aphuthak nelitum chingvai pamet nelitum chingvai tangta dolo. Tarik 2 arni nelitum joint nelitum delegation dam council pen lasi kopi ason keklem keme ma hala chingvai tang rapot.